Jangan lupa subscribe channel Ipin Mustafa Bande. Kalau tidak, seperti itu mata-mataku, awas ko. Iya. Cerdas. Iya. Maka sehat-sehat moko, Mercedes? Alhamdulillah. Hah? Alhamdulillah. Kanja-kanjaki je tapamu. Makanja ni je iya waseng pakotomi haro. Ai tu me macai rita ye. Wih, macai je na macai pada-pada moi. Oh. Serupa mi. Ih, cerita ro kanjana te botting e. Wih. Iya, makasih, dong. Botting orane memang gerta botting makkunrai cantik ya. Iya, balikan romi dari oli. Mana je iko biasa te tu dak botting memang cak cerita ni. Iko biasa na tuli marenna mi lakim. Apa magi na marenna? Pak maselengi mi tako. Eh, bener nggak? Sayang. Iya. Kita nyanyi dulu ya. Oke. Oke. Ci, kabarani penggemarna Mercedes. Sibawa penggemarna Sahid Liu. Ite nana na semana ko batu mesa melo ibalu. Bagi aku model ada batu mesa he. Oke, sebuah lagu yang berjudul Rantena. Sini, Sedes. Ya. Ayo, kasih takut tak lawak. Sedikit, Bos. Ada ko sanro, seka malaga, sibawa beneku, campuru manengi minta ko. Aga palagai kali terantena mupake. Kalau pake deh, mutaroi. Ada pangika ludungi aturantewe. Kode mupalisui nareppa matu ulukku. 3 kiloro, mutokko purani sojo, aja muaccati, kona pitori ko binimu. Seseni aleku, lagi si cantik, ini kamar. Iya pamu celeng, iya pamu jumpa, mana aku bini. Pada ku sanro, macam apa laga, sibawa beneku. Taro nak malaga, ko sibawa muki, alai rantena mupake. Alai nak matu pake. Tapi masa di mangolokku? Apa namanya tadi? Tadi makanya apa tuh mataku serius? Masa kau tak buta-buta? Iko. lisu. Matu ulummu. Pada ko sanroe, missakka mallaga sibawa beneku. Demi mupahangi aga pallagaika, terang tena mupake. Jadi perlu saya sampaikan bahwa Mercedes ini beberapa prestasi yang pernah diraih di Jakarta, termasuk pernah juara satu lomba foto model, model begini. Model aga? Model begini. Model aga senna? Dan bulan depan kami berdua berangkat ke Jakarta, dapat kontrak dari Indosiar. Untuk? Iya. Mercedes dikontrak jadi bintang iklan. Iklan racun. Jadi, dikontraki jadi aga? La Dores, bintang peleng, sibamokko. Peleng aga? Peleng setang-setang. Weh, jadi kalau saya, wah, tempatnya bagus, lumayan. Iya. Jadi tempat sampah gitu. Mercedes, iya. Sehat-sehat moko? Alhamdulillah. Wah. Cantik kan Mercedes? Cantik. Eh, jangan bohong. Niga makkeda cantik Mercedes? Anu, ketenni-tenni tommi. Oke. Iya. Masih lanjut, Sedes? Boleh. Ya, semangat ku Cici deh, Sedes. Semangat. Ya. Halo, Boti. Halo, Boti. Ci. Ayo, lagi bukan botting nih. Oi, jago mabbene botting ya. Cantik. Coba na iya mupubene sappo, degaga mantara, degaga mantara ko lo kawing. Apa makatosi? Oh, sale bawamo. Aga jako maki sappo. Icine pubene Mercedes ni liwat suro selle jolo ulunna nappa ka botting. Pada kami masele ulunna. Supaya makanja-kanja rita. Ulu aga kami masele ni. Pakko maki bene kanja mani ya bu apa cuka je. Nah. Iya. Oke, lagu berikutnya. Iya, iya, iya. Manennang asal dulu kita tampil ada punya janda punya. Kacamata minta sama 20 juta. Apa je Mercedes, amo de na kacamata. Memang. Pada mau nih. Pada apa kau mak kacamata? Weh, luar biasa. Selamat siang semuanya. Yang baju biru, cantik-cantik mana? Iya dong. Mercedes. Iya. Luar biasa, di. Iya, alhamdulillah. Syukur kira ini yang dapat kita. Mercedes. Iya. Sibawa mokko La Suka. Sibawa ka. Ini untuk menjelaskan karena banyak orang bilang La Suka dan Mercedes tidak baku suka lagi. Iya. Masih suka La Suka? Masih. Pokoknya suka tidak suka tetap suka. Oke. Iya. Dalam mana nih sappo tuh, makanja makko mani kecau piara-piara. Engka tu kongka daripada degaga. Nappa jampangan di jina mawata kuanrena, pa yako tangnga benni, utikkengenni pella-pella. Wih, kenapa pella-pella utikkengenni? Ya kuarewengi, cupang. Sayang. Iya. Aji. Magi kasi nama ku ya langa. Engka maneng ko cantik yolo. Memang. Iya. Coba na ya, pubene wasuro lega ulunna. Iya, benarkah? Sempo-sempo toni, makanja toni rita. Ai. Oke, sayang. Iya. Kita menyanyi dulu. Ya, oke. Siapa ini? Salah garamnya utamanya. Lagunya? Gas dah. Apa itu? Gadis atau janda? Awe. Kamagaki macinna male, Pak, ko kampokku cappu mane pura buah paccukka. Ya, tabur-bure cedde, Pak. Ya, pale ko de tabure pangelli pabbura tona. Bettuanna. Ya, tagessa-gessa mu, Bu. Sisa mi tagessa 10 lasanna pappaja, ya. Kolesterol, kencing manis, kencing batu, kencing pasir, kencing semen, naburai maneng, iya. Sisa mi tagessa, ya. Salim, Nak. Oh, jangan main HP, mungkin ya. Tidak mi, berhenti mi main HP. Iya, sisa mi tagessa pengobatan alternatif, ya. Sisa, iya. Pak, pabbura kencing manis, kencing batu, kencing pasir, kencing semen, kencing timbunang. Ya, nambure maneng. Tagessa-gessa ji, de tetap kolesterol Tante Aji. Ke tagessa-gessa, iya. Ya, insya Allah apa aja tu kolesterol ta, mateppa mokki. Ya. Niga janda memang lakkai, gessa-gessa na. Lakkai ko mai gessa. Iye. Apa ikut tosi? Aja tosi dukungi, masa purung ni anu na. Iya, pengobatan dari hewan melata. 10 lasa naburai. Iya, lasa anu bikinnya. Tosi ko engka janda malasa, ya pabburai wi. Wih, macet kita burai. Wih. Engka ya cicikku ko janda cilampo burai. Menang kape ko cerana. Matupi. Patteru jolo lagu e. Aduhai. Sang bidadari, benarkah? Terus macet mangaji. Kau membenciku, ataukah memang kau tak sudi lagi? Hey! Yang mau goyang silakan ikut. Yang mau digoyang tenang saja. Tenang mau goyang. Masih adakah, adakah sedekah, adakah sedekah, sedekah, adakah sedekah? Sisa cinta di hatimu. Masih adakah, adakah sedekah, adakah sedekah? Rasa sayang di hatimu serta kerinduan di dalam hatimu untuk diriku yang mencintaimu. Masih adakah, adakah sedekah, adakah, adakah, adakah? Adakah? Tidak ada. Rasa sayang di hatimu. Tapi terima kasih, semoga tetap pada leta latihan mah. Latihan mah, iya. Mega tu, Pak, minre, mega minre, Pak. Hah? Terima kasih, semoga tetap pada leta latihan, Pak. Biasa dong. Getarkan bibirmu, bicaralah sayang, walau kau tak sudi, aku takkan marah. Terima kasih, latihan mo, Pak. Selamat datang, Ratna Lomo. Apabila bibirmu tak mau bicara, berarti hatimu ada kebimbangan. Izinkanlah aku untuk meyakinkan bahwa bibirku pernah sayang bibirmu. Cocok ni. Masih adakah, adakah, sedekah, adakah, sedekah? Ada, sayang, ada. Adakah di hatimu? Masih adakah, adakah, sedekah, adakah, adakah rasa sayang di hatimu? Oke, dua lagu telah saya nyanyikan bersama Mercedes tadi. Ya, setelah saya menyanyikan dua lagu bersama Mercedes tadi, masih panjang pertemuan kita pada sore hari ini, siang hari ini sampai sore nanti. Dan lagu demi lagu akan tetap mengalir dan hadir melalui Puji Musik. Dan tentunya dengan lagu-lagu seperti ini, mudah-mudahan Anda merasa Ya. Bagusnya tuh Mercy. Terlalu. Mercedes Sahid. Gitu. Kamu terlalu cerdas juga. Nah, gantian, Di. Nah, biar orang itu, anu, tidak terlena, ini terkaget lagi. Jangan kaget. Mercedes. Iya. Botting stoe. Nah, salah sih tadi. Iko hako tu. Ih, iko mo jolo. Mewa puga botting. Itu tamatampu. Magi ko matampu? Temma-emma elo. De na marigaga. Kama ibu-ibu lagi hamil. Oh. Nggak apa-apa dilihat. Niatkan. Mudah-mudahan tidak seperti. Mercedes. Iya. Kata maju elong ya, Pak. Oke. Pada je ko de na menonton tu artis e. Anu pada nonton. Pada ko menonton ipangai tikkeng. Menengka. Nasi tengah-tengah gitu, nasi tengah. Iya, di. Lerengi manu ya biasa. Naji. Endo. Cau naji ya makampi-kampi mako. Aga meni me mompi sih. Iya. Ya, mau bantuannya, donaturnya, mau dikirim ke Mas Siti, melo suruh teti, ya, buat disolepi. Pajani. Napale nakkeda la suka ya, nasa salama dua ni anakku ko Mercedes. De na gaga bonro, jadi kara aganna mani pale mualu nasa matanna mani uceppa-ceppa. Lah. Ora naseng ni aga. Takkutangi matammu. Ih, cocok apa le? Sayang. Iya. Lanjutkan. Oke. Musik. Musik. Moni. Oke. Oke, toh. Rhoma Irama dan Rika Rahim keliling kota. Ke monra kabiang arupa ko? Aji, asik. Basa-basa ki ini. Hey. Asik. Ya, ya. Terima kasih banyak, bosku. Nah. Sepi, sepi. Kita satu, mula kamu gitu. Aja nampura gini semua. Mercedes. Iya. Pura manogananu la suka namakku, eh? Makku metto mi. Oleh, oh. Lagu aga je pale nang ero, lo? Lagu ogi ero, nang. Wah, amure kula ada jalan. Itu biasa barre taleng sisa siliter apa nih? Lah, kurang ini. Iya. Iya. Lo aga je pale nang ero, lo? Lagu aga je nak boleh? Memang nih, lagu apa tadi? Nah, nak kamu alero segitu-gitu. Oh. Ya. Lagunna wani manu. Engka je. Engka ni je mattappa manu, Ambo. Ayo, mundur. Patterru ni jalan. Patterru jalan. Oni manu pinratona walua ribokori massalau tona, massalau tona. Mabelani ri caccae nalawa bulu tona, tau rigellie, tau rigellie. Pada saat Pak Amiruddin. Lagu yang dipopulerkan oleh Abah Amiruddin tahun 80-an ya, Bang, ya. Rimunri, lebbi ni pajae, lebbi ni pajae. Terima kasih. Jadi ini, jadi kayak lalu. Rangga Sela, sapeda, Sela sapeda. Sarawa rimunri, lebbi ni pajae, lebbi ni pajae, lebbi ni pajae. Versi tidak. Hah? Makasih. Iya, sama-sama, Bule. Terima kasih, Mure. Iya. Kata, pergi salah ini. Iya. Irenang mabbere sesre, terima kasih, tenna pole tattamba dalleta. Madeceng usahata, amin. Ero nappe merencana mabbere, matu topi, terima kasih di. Mulai salam ketambahan dalleta 500 sebbu. Iya, seumpama tadi sekali 500 sebbu. Insya Allah ke dalleta 5 juta, tacoba-coba gere 10 juta talakkai. Iya. Apa de je tu ya kasi masiri-siri teppi yasengnge ko makkada inreng mani. Asalina luar biasa, tapi iya mana namanya mamusaddi pura mana napoda gurutta makkaraka guru agi pi ko mega inreng de ulle wajai makkada gurutta magampang mina perbanyak ibadah. Ya, assempajang ko. Jadi macana ko ke passingan lo boleh massempajang kan. Ada rika massempajang loro tapi itu sesso gara-gara passingan, iya. Iya. Sarena so mabbenni passingan, lo mattarawe ka. Iya. Iya. Pura to cica suju-suju ka ko aspal. Sudu paka passingan ko. Iya. Jadi itu sekadar memotivasi supaya kita ini selalu semangat di dalam kehidupan berusaha. Ya, apalagi saya ini ada juga bisnis di Kalimantan, sarang walet. Iya, jadi waletnya saya jual, sarangnya saya jual, burungnya tidak, karena tidak mau istriku jual. Iya. Waseng ni karena sawer sepatu. Ya, jadi itu tadi sekedar, apa namanya, memberikan penjelasan. Telo doang moka ku decowi. Kebetulan saya ini mencalonkan diri jadi gubernur Sulawesi Selatan, sekaligus mencalonkan diri gubernur Provinsi Jambi dan Provinsi Riau. Keki kamatu terpilih. Matu iye laletta he, ko depa napura icori, icor manengi 7 metere tanrena. Paggalungnge tennangi, dena tu matu tamabbungka-bungka, pa mo galutta icor manetto. Iya. Untuk janda mendapatkan program gratis, satu janda mendapatkan suami gratis. Yang duda mendapatkan janda empat gratis. Ko kau pada naruntu, iya sih kubene. Oh, cawa-cawa ni Pak bisa pernah janda iya. Mercedes, sini dulu Mercedes. Ini saya mau bawa istri saya dua orang, emang dia masih ini saya. Sini, dua beneku. Ini tutorial bagaimana membuat istri itu adil seadil-adilnya. Mana ko Mercedes, istri pertamaku. Sini ku sayang. Ayo, dia malu, pertama repangi matellong aku. Oh, masih gahi. Jadi, dua iye bene harus diadil-adilkan. Nih, nih, ini. Nah. Ya, istri pertama dulu naik. Lanjut istri kedua. Sini sayang. Iya, kedua bene, Pak, harus begini caranya kita menghadapi kedua istri ini. Ini istri pertama saya, karena sudah rusak, maka saya cari lagi istri kedua. Magi ko istri kedua sisenna. Doe, asolangeng patia, penurunan selera namanya. Iyana je Puang, nappi je melo jelaskan. Alhamdulillah, dua bene dewa pasilengang-lengangi. Bene keduae di menre'na 100 juta. Di baru, ya, aku ya 100 mato juta di mate. Sesuai kondisi dong. Kita gere bene kedua, mata paparawa tuh. Apa bene pertama, mata paperakang. Eh, mata paperakang. Sisala cedde ni, sisala cedde ni. Sayang. Iya, sayang. Eh, sadang aja. Tanya apa ji pinre Mekah, sayang. Iya, sayang. Tanya apa de perlu salo. Ya, ya, Tuhan, cule-cule mau kau dempareng. Alhamdulillah, istri kedua saya sudah bukakan toko daging. Ya, apa kasi sapi mo boleh nampi-ampi. Jadi ada kerja sama. Nappa yampi to? Iko mampi saping ya, nambali dagingna. Eh, nyawa pangnyawana tu. Iya, iya, ko meka manyameng-nyameng, iya pake, Pak. Tapi ko makkere-kere ngai sugan rusi. Lah. Iya, iya. Iya, papa sirapi ni. Iya. Mbak, mandari, ini mandari dosa jemboy ketellu toppo ke siwenni. Iya, mandari ketellu le jalona siwenni. Mari mene munui. Sabar apa saya sesuai kondisi. Iya. Kasih kole pasae ni, melli berre to. Iya, anre, apa ko nenne nana? Berre maseng ya itu. Kenapa nenne mau moreng? Sayang. Iya, sayang. Besok kita ke arisan ya. Oke. Ya, kalau naik kamu yang ambil. Asik. Kalau Risa baca, mak bisa penne ko. Mana kamu bisa penne? Bisa penne no. Doi. Preman tahu. Ayo, na pala mutaccoka. Tapi soal ibadah kami tetap sama-sama. Kita sholat, saya imam, kamu makmum, kamu mayatnya. Eh, kenapa dia mayatnya? Mena-mena ko, he. Pati sebab mana mau ikut tuh si yolo. Yolo kutu. Alena, alena kasih imunri mi, he. Iya. Tiga Pak Bicawa ti pangu. Merasanya. Matanra ti kumicai, sekadar macai gigi Mario gigi. Eh, makkumettomi sirupa ni. Macai Mario pada. Memandangnya pun itu ada sedikit beda tipis. Oh, coba. Sayang. Muah. Sayang. Iya, sayang. Wah. Begitu dong. Ikhlas. Maja sedih na mesti nyawaku. Kita tuh punya apa mesti nyawaku. Ya, aku desa Kertangala. Saya kena mesti nyawana. Wah, apa dia mesti nyawaku? Dia mesti nyawaku pada-pada mui. Oke, pale saya. Iya. Silakan turun, sayang. Iya. Betul, Niko. Wah. Oke. Spesial buat yang masih setia menemani kami pada sore hari ini. Mudah-mudahan tidak bosan-bosan. Saya di sini biar agak-agak ini ya. Kelihatan sama bos di depan sana. Kebetulan lagu ini pernah saya bawakan dan juara satu Asia Bagus di Malaysia. Dan hasil akhir tidak bagus. Sore-sore kita santai. Lembut sa nyawamu anri, musolangi atiku. Engkamu tudang botting riolo mataku. Benneng wisseng memengngi mappoji balo lippa'mi. Rimolana mopa na de' to sirampewi. Kasi maro adamu ri wettu siyolota. Nakulle naro anri musolangi nyawaku semua. Benneng wisseng memengngi mappoji balo lippa'mi. Rimolana mopa na de' to sirampe. Hasa. Spesial malam ini, salam hormat saya buat Bapak Direktur PT Mempesona dan Bapak PT Tujuh Bintang. Dan juga Bapak Gubernur Sumatera Selatan, selamat malam, Bapak. Enak tuh. Saksofon. Lemmu sa nyawamu anri, musolangi nyawaku. Engka moto da botting riolo mataku. Penne wisseng memengngi mappoji balo lipangngi. Rimulanna mopa na de to sirapi. Kesi baro adamu ri wettu siyolota. Nakulle naro anri musolangi nyawaku. Dene wisseng memengngi mappapoji balo lipami. Rimulanna mopa na de to sirapi. Terima kasih. Sayang. Iya. Ini loh. Kaja apa dia kamu apa cukai? Wih. Aja cemburu deng aja, pokoknya ayo ko pura ni mate talamoi. Ini mana ayo tagoreng. Madosa ko tu kemana sih? Beda simpana itu. Siapa kejai mereka ini? Ide deng aja, iya ko pura pake, pertama si rabangi na tello. Berapa sih dia baru? Sarena suarua anak, na cappu na bagi-bagi bali bola. Baik, de to deng aja tara datu pole kesempatannya mani. Iya. Pa, iya mana wisseng makkeda napoji ladde ka ipata ko boleh pura mana na lelu bangku. Iya, wisseng ka macanring. Napoji ladde gitu. Iya, jadi siddi to tu cara mbok ko me, ime se makkeda napoji ki gagene coba-coba gere macanring. Ako macai berarti napoji ki. Udah na macai, gitu. Naperremi kapang sibawaki. Iya. Iya, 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 iya. Oke, lagu aga ya laki, lagu Ogi kah atau lagu dangdut? Lagu Ogi. Lagu Ogi. Aga? Hah? Mega mo lagu Ogi? Ya. Ya. Kacida-cida aku kutu lagu Ogi matero. Iya. Oh, akkaresoang bene mana belok ki gero. Hah? Oh. Tapi ade na ko akkaresoangi beneku, apa beneku macca massappa du. Ko lisu na pole jamang sappa mandi ku ko kantong. Kasai. Ye. Magoleng mi bapak e, bapak di kapang tiga rona gora. Bahkan kita lu. Iya, iya. Pada dia tomi aja ro dengan ini. Kajadi 10 sebbu deng aja, de naga bage-bage barang kadi 102. Melo jadi sapi e. Baik, masak dulu ya. Yang kadi 50 tappa. Mana beda gampang ngomong. Ini kan nih bage-bage. Ya. Oke, oke, musik. Ya. Pokoknya. Hey. Ya, mau. Hah? Naseng Deng Aji. Berarti ya, nah? Tapi de nangkalinga Deng Aji. Oke. De nangkalinga Deng Aji. Lagunna kopi susu Deng Aji ni. Oh, tersinggung ya, lagi nak kena. Sebab di melongi. Kega. Pabbalu kopi susu. Iko tepi anu na? Iya, iko tepi. Male kopina. Kopina tau? Ya, male susuna. Oke. Pabbalu kopi. Ya. Engka Deng Aji, engka, engka. Iya. Engka ko pabbalu kopi. Apa kayak makan susu? Oke. Ai, makanja tau ada ini. Ai, kan nakanangi makkunrai ko mebbui kopi, itu sini orangnya nakanangi tosi ko minung ti susu. Tak. Oh, coba kopinya de'ga beppana kali. Ah, jangan, jangan ngurusi beppana. Oke. Pabbalu kopi susu monro ri jalan Sinrang ero. Pabbalu na puta-puta. Kopi. Oke. Ya, susu. Susu. Mabba susu. Elo tai. Aja na mapprotes apa ya male susunna. Mana katuri susu mi matang. Iko male kopina, kacina sini. Ulangi pale. Eh, olo salam. Cek, cek, cek. Pabbalu kopi. Susu. Monro ri jalan. Mabba susu. Eh, salah, salah lagi. Iya, iya. Iya, asal tahu aku. Wah, asal tahu aku ya, susu ya, deh. Lanjut. Sama ku naunu. Susu. Ri wettu. Napa susu? Ayo, ayo. Aja tulis susu na tampu deh. Penyanyi, penyanyi, ay. Nyaman-nyaman bisa diminum susu, nah. Iya. Terima protes ko. Iya. Kenapa susu minum ini kopi susu? Iya, kan mabela jalan sera. Ulangi, makanya, makanya. Pabbalu. Pabbalu kopi. Susu. Monro ri jalan. Susu. Mabolo cenning. Mabolo cenning. Di luar mapu. Susu. Susu. Napa susu? Tak perlu. Ada na susu. Kopi. Hei. Kita kepanjangan cakar dua kote makannya susu. Susu. Kopi. Susumu. Andri. Andri. Ulangi. Neko je male kopinna. Cocok ni. Tepu-tepu te waso kopinna taciceng. Ada betul ki waso susunna taciceng. Apa mana nang kana tikoi? Itu iya ro. Iya. 60 masa yang dia nama peti nyawa aku ikut sini. Makasih. Ngeri waktu mau botting baru. Iya. Iya, ipake botting lah samanya te lakemu. Iya. Pas pura ko nakawingi la suka malam pertama dia na molli-olli kita sama kamar. Iya, kenapa dia melo ko yuli? Niki masalah, niki masalah langsung. Itu kan. Berak minta mana emang teji amal lah ini panggote. Iya, satu na cocok. Iya. Iya, itu yang madosa. Keren. Ya. Kopi. Susu. Kopi. Susu. Enak sekali. Susu. 40. Kopi. Susu. Kopi. Susumu Andri. Enak sekali. Susumu. 40. Mangga. Di susu, susu. Mate ni lawe di, najatu kui ke bangesan. Jalan no kopi no. Berani. Ya.